I was just joking, man. Make money, take money, earn crack money, drug money, bail money. Heard they got life for me, how they got life for me when they took that from me. Since I had my nose fully, yeah. House full of kilos, sold pounds of zeros. Cocaine my hero, you ain't fake side getting Debo. Always asking what to learn like Range Rover Dendo. Vamos a jugar a la pelota ahora. No sé si se escucha. Could be my house, you look like disciple. Heard that I'm liable, you get the eyeball. Aim out the eyeball, I'm getting violent. Make money, take money, earn crack money, drug money, bail money. Heard they got life for me, how they got life for me when they took Bueno, gente, that from me. Since I had my nose. ya bajé el micro. Ahora me estoy dirigiendo a la cancha. Vamos a jugar un partido. Lo digo de vuelta por si no lo dije antes. Voy a jugar un partido acá con los pibes. Ahora estoy yendo por la cancha. A ver si puedo grabar. Me parece que tengo que ir allá, en aquella esquina. Ahí lo muestro. En esa esquina creo. Qué cagazo que es. Alto perro. Me saltó en la cara, ocho. Casi me mando y paso un auto. Bueno, gente, ya estoy en casa. No grabé en la cancha, me olvidé. Porque apenas llegué, me tuve que cambiar y ya estábamos ahí charlando, todo boludeando y empezamos a jugar. Empatamos 5-5, metí 3 goles. Había uno delantero, yo estaba jugando por el costado. Había uno delantero que me dio todas las asistencias, o sea, me pasó la pelota y yo tuve que meter el gol nomás. Y bueno, mañana me despierto y entreno. Esperen, no saben qué pasó. Mi mamá, mi madre, me rompió el trípode nuevo. Me había comprado. Ahí les muestro. Lo tengo acá. O sea, le rompió la pata del trípode. Ahí se lo muestro. O sea, este es el trípode que había mostrado en la otra vez. En el otro video del otro día. Y mirá. ¿Sabes qué pasó? Yo lo dejé adentro del baño, pero atrás de la puerta. Y mi mamá vino, abrió la puerta y ¡pum! Abrió fuerte y esto estaba parado así, abierto. Espera. Y ahora no puedo apoyarlo en ningún lado. Al teléfono, lo estoy teniendo con la mano. ¿Ves? Esto se quebró. Bueno, se quebró. Pero lo bueno que al menos lo puedo usar de palo de selfie o nada más, solo eso. Tipo, lo tengo así y me grabo yo. Y bueno, mañana me va a llegar otro, encargue otro igual a este. Así que, chao.